sangsangayan ay akin na likagumat na ipaay mo punua pagkaragsaka uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang inak makitkita nagidinarway nga inaruta tumrem lulwa tunggal mapanudot ka agnanayon nga ay ayaten ka ipatpategken pudno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang ina makitkita nagidinarway nga inangauta tumrem lulwa tunggal mapanunot ka agnanayon nga'y ayaten ka ipatpatekken puno adungdungin ka uray paino imatayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso agnanayon nga'y ayaten ka ipatpatekken pudno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso agnanayon nga'y ayaten ka ipatpatekken pudno adungdungwen ka
saem ngem day tuy tirumbe amuk adakes intaan aramiden jagmay turet pay nga indang kuyaen panagluana kapukan yaklaen jak maiptos no saem tilang amekto kapulaken ayat binulod ko aklune nagbalinang anarok ko nagpaatipet saan ko apukpukod jak maiptos no saem tilang amekto kapulaken ayat binulod ko. Gitadenam awan nagpasula kay naramit kumet amin ang pagragsakam ngemanyat inusubad mo sinagtamlaeng tuy puso di mo inilala napudno nga ayat ko karin kaniyak inka tinalikudan martir ang puso nang ikala anya pa'y ti ser-serbina nasamit nga langen-langenta awan amo anak kapasulaken ka Ditadenam awan nagpasula tinaramit kumet amin ang pagragsakam ngemanyat insubad mo sinagtamlaeng tuy puso di mo inilala napudno nga ayat ko karin kaniyak inka tinalikudan martir a puso nang ikala anya pa'y ti ser-serbina nasamit nga langen-langenta
sinaktam laing tuy puso, di mo inilala na pagno nga ayat ko. Karin kanyak ingka tinalikudan, martir a puso na ikalang. Anya pa'y tiser-serbina, nasamit nga langin-langin ta. Awan amok, anak ka pasolagyan ka. Di taten lang, awan nagpasulak. Tain pa ay ko amin ang kabayaran. Di taten lang, awan nagpasulak. Sikat ng perdi ng waswas, kendi ayat ng keltay kadagit di arapaan. Di taten lang, awan nagpasulak. Tain pa ay ko amin ang kabayaran. Di taten lang, awan nagpasulak. Sikat ng perdi ng waswas, kendi ayat ng keltay kadagit di arapaan. Di taten lang, awan nagpasulak. Tain pa ay ko amin ang kabayaran. Di taten lang, awan nagpasulak. Naderderen tuy pusok ti puro ledaan, naubutan nen luluwak anagari mayang imnas ni ayat. Jak pa'y napadpadasan, di pa'y naglunit, ginubuay di kalman. Utubek kadipay na iurit agasat, dudugen na laeng pusok ni damsak. Agari mayang kadi manen, dagiti nuluwak, umapay kadi manen, sakit ken uglang. Jakon agayat ikarik dayta, jakon kayat apabaruan nilema, jakon kayat ti agsangit pay, jakon kayat ti mapay pay.
bangunak nakagamirak arasaas ni ayat ibaw ingkuntun imatangku dagit liw-liwa mangisakit kinubwat bulusek nga ayat jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat tiag sangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta. Dahil sa panagip manong tagandat mo, dahil sa panunod di naglaw na isip mo, nagadungangin asap sa bunjay logaryo, nagkampay lang taga-away, isa sa iruwenyo. Banbanok mo manong kaniyan tayagayan, per jem ken oras, kanu kumay di hindaton bukan yak niyayat, nu kumano pinayat ka dinagos ka kumangay na lawan. Taunay puspos iposen, kuy lubong balbalik natin. Di mo kunain, dahil nakipagemgem, kuya pagkasanga pulo, pagkasanga ibutoy natin. Taunay agkakamagang, ipatulod bukan iyak kakwaragang. Di mo kunain, dahil nagsupalitan, lahat ay yung harapan, naamot ni kadaw yan. Dahil sa panagim manong tagandat mo, dahil sa panunod di naglaw na isip mo, nagadungangin asap sa bunjay logaryo, nagkampay lahat taga-away, isa sa iruwenyo. Banbanok mo manong kaniyan tayagayan, per jem ken oras, kanu kumay di hindaton bukan yak niyayat, nu kumano pinayat ka dinagos ka kumangay na lawan. Tauray puspos
Maghahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay unang magkita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Nangarap at tumula. Ngayon ikaw ay nagbalik, tulad ko rin ang iyong pananabik. Makita ang dating
Adin ako ay ayaten, nasaksakit ay maintino. Di mo kadi baybayagin, marik anak ti kinalamis, awanan day di pamate, day di sangit bara nilaylo nagpanagin apanang limlim mo. Iibkas mo kadi di na kumparparikaten, uray no di mo aminin, marik na ka nagpaliwe. Diyak kang mo tiyaramide, kasikat panpanunute, namintay ayaten ka, diyak kaya ibang namnamakin ka. Kaya't kulaing met amangin, asika ang mismo at dime, aklunik ang si uulime, bulunan dagiti sa ide. Marik nakti kinalamis, awanan day di pamate, day di sangit bara nilailo nagpanagin apanang limlim mo. Sikat panpanunute, namintay ayaten ka, injak kaya timang namnamakin ka. Iibkas mo kadi di na kumparparikaten, uray no di mo aminin, marik na ka nagbaliwe. Kamu tiyaramide, kasikat panpanunute, namintay ayaten ka, injak kaya ibang namnamakin ka. Iibkas mo kadi di na kumparparikaten, uray di mo aminin, marik na ka nagbaliwen. Diyak ka mo tiyaramide,
arapa at tibinkelda kaya't nga ikan naranyag masakbayan dang amin pagrepengan dati agsagana agpaiso saan magatadan kitunguna pilit na nga indurel panawang pamilyana imutang ti kwarta uray 5-6 ako na datap mula makaabot usa rin nga sakripisyo isumbat alapaata manglaban kinakurapay di panagbiagda sakripisyo iliw segat inamarina pilit alinabanan na tamasakbayan sa ganaan na luanat pagarimayan ta pamilya na inakanawan ngem nagpanuray ken kuana titigker ti kaunggan prinsipyo panagbiag ti na nagsamakedan tapno laeng sa ganaan na masangwanan naglabas panawen tawen di na puputan trabaho jay abroad nalpasen anamin pinsan anak ken asawa na nagsalimet-met dangamin ket di nga dirapaagda natungpal amin sakripisyo isumpat alapaata manglaban kinakurapay di panagbiagda
ikalang nagitur keletaan kas najak malasatan panubok anarway ngayon ka insang bay no idi tilubong ko ket nagsagabak ken limgo kasi ti Diyos Apo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko panagtuok ket laslang kadagsen iti krus ngemi inap panakaidaros ti magdera asianos dapat check adung tengko lalaki amang ilala ayat ngain ka inwawa itaatan nakalangon pusok arailumlum kalasag ko tiag na layon kay diliday hanapasarap raksang tisimukan nga awan iti pumadpan tuy pusok ket na ikalang nagiptor keletaan kas najak malasatan panubok anarway ngain ka insang bay no idi tulubong ko ket nagsagabak ken linggo kasi ti Diyos Apo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko panagtuok ket laslang kadagsen iti krus ngemi ti inap panakaidaros ti magdera asianos dapat check adung
Wondershare Video Converter Ultimate makes life easier by providing you with a variety of video tools. Sinagtamlaing to'y puso, di mo inilala, napudno nga ayat ko.
nakamlaing to'y